Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws. Xws li hnub no kuv yuav coj peb los qhia txog ib tsob tshuaj uas kuv muaj nyob rau ntawm no na. Tsob tshuaj no yog ib tsob tshuaj uas hais tias muaj tub muaj ntxhais no na. Xav tau tub tau ntxhais los koj yeej siv tau ib yam nkaus li. Koj tsuas yog siv raws li uas lub caij uas nws tawg paj ntawd tuaj xwb. Yog li no, tsob tshuaj no kuv yuav ntawm kuv ib tug muam los, ces nws muag ib tais no rau kuv yog 40 dollar na. Ces yog ntawd kuv yuav qhia raws li qhov kuv paub thiab qhov kuv kawm los xwb. Es yog hais tias nej cov uas twb siv dua thiab paub tshaj kuv lawm los thov nej ho zam txim. Es cov uas tsis tau paub thiab tsis tau siv dua los los peb sib cog qhia sib cog kawm. Yog li tsob no thaum ob peb hnub uas nws sov sov koj coj mus tso rau nraum zoov ces nws yuav tawg paj tuaj na. Nws yuav tawg ib co paj cov hauv paus no tuaj. Lub caij no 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 ces kuv muab nqa coj los tso rau hauv tsev ces nws tuag tsuag yuav tag tab sis mas nws tsob tshuaj no zoo zoo cuag li na ces kuv coj los tso rau hauv tsev ces nws yeej tuag tsis tas li. Txhua xyoo mas nws yeej tuag tag li os, nws yeej tsis tshuav li no li os, nws yeej tuag tag ces lub caij ntuj so koj coj mus tso rau nraum zoov ces nws mam rov qab tuaj cov tshiab tab sis mas xyoo no nws kuj tsis tuag tsuag. Ces yog ntawd, yog hais tias koj xav tau tus tub no ces koj tos thaum uas, yog li, yog hais tias koj xav tau tus tub no ces thaum uas nws tawg lub paj tuaj na, cov paj uas tawm tuaj nto plaws sab saum no es nws tseem ua ib tug na es lub paj nws tsis tau nthuav na, nws tseem ua ib tug xwb no ces koj rho li ob tug peb tug ntawd coj los mus ua noj rau lub sij hawm ntawd na. Yog tias koj xav tau tub na, ces koj rho coj los mus ua noj rau lub sij hawm thaum lub paj nws tsis tau nthuav nws tseem ua ib tug ntawd, ces koj yuav muaj tub. Muab coj los ua xyaw qe noj los yog rau qaib noj. Yog tias koj nyob nruab hlis no ces muab rau cov kua qaib uas koj yuav noj ntawd, ho yog tias koj tsis yog nyob nruab hlis, koj xav kom es koj muaj me nyuam es xav tau tus tub no ces koj muab coj los ua xyaw qe noj na. Ho yog hais tias koj xav tau tus ntxhais no ces koj tos kom lub paj uas nws nthuav kiag na, nws nthuav nthuav lawm ces koj mam muab de coj los mus ua noj rau lub sij hawm lub paj nthuav nthuav ntawd ces koj yuav tau ntxhais no na. Yog li ntawd kuv tsuas qhia raws li qhov uas kuv paub thiab qhov kuv kawm los xwb. Es cov nej ho twb paub tshaj kuv lawm los thov nej ho zam txim. Yog li kuv tsuas qhia raws li qhov uas kuv paub thiab qhov uas kuv kawm los xwb. Es yog nej leej twg cov uas twb paub tshaj kuv thiab paub ntau tshaj kuv lawm los ho thov zam txim thiab ho muab qhia tuaj rau kuv tau paub thiab na. Kuv tsuas qhia rau cov uas tsis tau paub thiab tsis tau siv dua xwb. Yog li muaj dab tsi los nej ho sau ntawv qhia rau kuv thiab. Yog li kuv coj peb los saib li no lawm xwb. Es ob peb hnub nws tawg tawg paj tuaj no ces kuv mam li muab thaij ib zaug rau peb saib thiab na. Lub caij no ces no no ces nws tseem tsis tau tawg paj. Yog li peb mam sib ntsib dua.